d'aquela epòca, que diga, aquò èra pas un pastre per Sent-Empedre, ne qu'aviá totjorn dos o tres. Sai que la man d'òbra èra pas tan cara d'aquela epòca. I a certans endreches que aviá una cabana, e dormissián dins la cabana, al ras de l'aifeta, quand las pargavan defòra. Mès una cabana de pastre, aquò èra pas una demòra bien bèla. Mès aquí, e ben, lo pastre que i aviá davant 30, oui. E ben, jasiá a la jaça, e teniá lo barricon aquí a la cistèrna. E quò fa que preniá un mocin de lard, o n'empòrta, o una micha de pan, e pièi passava sa setmana aicí de quauqu'un a Sant Davalau, presque. Ah. Oui. E puèi, d'aquela epòca, surtot l'auton aquí, perque d'aquela epòca molgián, la caça, te manjava un plat de grivas aicí, tot sol, o n'empòrta, o amb de camaradas, que quand èran celibataris. E el aimava far la jaba. Fa que i aviá totjorn un barricon per biure un còp. Ieu l'ai bien conoscut, ieu, aquel òme. I a un pauc de mòrt. Quand lo grand-pèra aviá una feda que la fasiá pas servir per dire de portar lo roissonal. E pièi quand ve lo pèra Vaupelièr, lo grand-pèra d'aquel que i a uèi, venguèt a la bòria, diguèt: «Oh, paicí, tendrem pas de fedas per dire de portar lo sonal, cara que cambiarem lo sonal d'un a l'autre, se cal, mès cara las far sègre totas.» Aquò èra una idèia coma aquò. D'aquela epòca, c'était, aquò èra un regissur que i aviá d'abans. Alara, lo pastre fasiá un pauc çò que voliá, aquò èra son idèia coma aquò. Ara que, de fedas, per n'i aver una que siá pas pren sus 200 o 250, sabes, aquò arriba sovent, aquò non pòt pas. Mas la pus brava, un autre parelh de margas. Veni, veni! Allez, allez! Assa! Veni! Veni! Galina, aicí!